Iawn ysgol Broedern, Ed Holden, Mr Formula yma, a chroeso i Studio Panad. Gobeithio bod chi gyd yn iawn a bod chi gyd yn saff lawr na. Felly, o be dwi'n dall ar gyfer Diz Music Cymru, da chi wedi bod yn gwrando ar un o tracio'r album dwytha fi, sef Tunes, ac y trac yna di Wyddoriwr. Felly, gyna i her dwi eisiau osod i chi, dwi eisiau osod tasg i chi. Ac y tasg ydi hyn, dwi eisiau chi sgwennu a recordio rap Cymraeg eich hunan ar darn o gerddoriaeth. Os ti ddim yn nabod fi, Fi'n Covid-19. trwy'r bywyd pobl Pob dydd. meddwl bod lockdown y Am cyntaf. 4 mis. Gwersi byw, Bron pob dydd. tua pedwar, Yn Caerdydd. gwneud yn siw, Mae mas gyda ti. eisiau gadael y tŷ, A gweld ffrindiau chi. wedi colli pen-blwydd fi. Helo, fy enw yn y vlog. Ydym yn siarad am pam mae chwaith fydd yn mor pop. Helo, fy enw yw Sys. Mae reol yn newydd, ni'n mynd i troi Abertawe Dust. John Morrison, Captain Gorau Byd, Balai Fel King, Ochre'r Dini. Keith for more, gwneud y last y co, fel Ronald, Dinio. At fy nheulu. Maen nhw'n anodd i roi mewn geiriau, ond mae fy nheulu yn llawn rhyfeddau. Pobl ymheis marnol a ryfedd, yn ddiamynedd ac efo agwedd. Weithiau rydym yn dod ymlaen pan nad oes neb o dan straen. Covid-19. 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 It's getting serious on this track, fam. Turn the volume louder. Diz Music Cymru. Amazing. Nid yw Covid-19 yn hwyl. Fodd angelydd o stodau gwyl. Nawr mae pawb angen aros adre, ond nath o'n i lan yn y bore. Ni allwn weld teulu na bwyta allan. Mae pawb yn crio fel baban. Boom! Boom. Diz Music Cymru. Woohoo. Woohoo! O, ni gyda tîm Diwgnadig. Ysgol Bryden. Dewch chi mewn i ysgol Bryden a gweld beth ni yn neud heddiw. Psych, ti ddim yn gallu oherwydd Covid-19. Ni yn gweithio adref nawr. Bach o'i blwyddyn nesaf. Diolch am gwrando. Golfin. Fi bel droi llwg a gwallt yn brown, ond dwi'n gwybod un peth. Ti yn clown, ti'n wac. Os dwi'n dweud hwnna i ti, ti'n mynd i bod yn grac. Ti'n hoffi bwyd o ras, wel bwyd o hyn, yeah. Ti'n gyfrigenus, ti'n pwy'n ond am y deg plwd. Dod yma blodyn, mae corin ti yn gwmpo. Sorry, pa corin? Mrs Chloe Redding Joy, Street, pwy sy'n wisgo y corin? Mae hynna an fi, yeah. Fi'n penderf si unrhyw un llygau Brown Pride Fest. Roedd yn edrych fel Sion Cig ti'n anfer. Y iaith Cymraeg yn y iaith mwyaf cwl. Peth arall sydd wedi digwydd i fi yw siarad Cymraeg. Dwi'n cael te sydd yn siarad Cymraeg. Mae'n digwydd bod dwi'n mynd i ysgol Cymraeg i gyd o'r pynciau yn Cymraeg, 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 Cymraeg. Pob dydd yn dysgu eiriau newydd yn y Cymraeg, Cymraeg pob dydd. Anil Jess, dwi'n dy hoffi yn diri. Dwi'n dy gwybod bod yn hoffi pretzels llawer. Llawer. Mae gyda ti personoliaeth llawen ac ci fach o'r enw Lily. Mae hi'n cute, cute, cute. Ti'n dau Tan y diwedd. Chi'n gweld, wyt ti'n teimlo fi, rydyn ni'n mynd i fod yn iawn, oherwydd bod ni'n teim, rydyn ni'n teulu, byddwn ni'n byw ein bywyd, byddwn ni'n byw ein bywyd gorau, byddwn ni'n byw ein bywyd iawn, oherwydd bod ni'n teulu i'n cariad. Yn y dde ydym ni, yn y dde ydym ni, pesio rôl lawr a chwarae gyda ni, yn y dde ydym ni, yn y dde ydym ni, pesio rôl lawr a chwarae gyda ni, yn y dde ydym ni, yn y dde ydym ni, pesio rôl lawr a chwarae gyda ni, yn y dde ydym ni, yn y dde ydym ni, pesio rôl lawr a chwarae gyda ni. Os ydym ni, yn y dde ydym ni,
Peisio lawr a chwarae gyda ni yn y de ydyn ni, yn y de ydyn ni. Peisio lawr a chwarae gyda ni yn y de ydyn ni, yn y de ydyn ni. Peisio lawr a chwarae gyda ni yn y de ydyn ni. Helo, Corona ydyn ni. Os ti'n dod agos ti'n aros yn y tŷ. Aros yn y tŷ. Mae dy fath ydy hyn, dim gweld y ffrindiau neu y teulu. Clap yn yr NHS, 1-3, os wyt ti ddim yn cael COVID-19. Ni'n mynd i'r ysgol, Cymraeg, Saesneg a Maths. Bach yn wybodaeth a hefyd sgiliau. Nawn ni ar mis oherwydd COVID-19. Nawn ni adref dim ffrindiau. Nawn ni adref gweithio o'r tŷ. Nawn ni adref gwylio'r teledu. Nawn ni adref COVID-19. Un o'r peth, Cymraeg yn gael! #joio. Bread and am byth.